karelang familia, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Manlutak, Medina and Polintan family, Almario and Sikat family, Amabela Kapati, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, Fines Gozum and family, Arnel and Patrick Ocampo, Roger Arceo and family, Benedict Tua and family. Para king birthday da ri Razel David, Jethro Castro, Francis Sazon, Lourdes Simbul, Benjamin Mariano, Margarita Nalus, Maribel Razon, Shamsadin Ignacio, Crisalin Ignacio, Yvette Ariana Nicolas. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Frances Joy Ocampo, Joshua Angeles, Niña Ley Carreon, Chi and Jay Carreon, Jay and Narzen Sampang and family, Renato Ocampo and family, Leonario C. Bulasco, Queenie Joey Laksa Gaza, Liam Laksa Gaza. Para king kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Reyel, Raquel, Rufina Bog, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Romel Aquino, Erwin Sumbillo, Antonio Nulud, Reynaldo Nulud, Augusto Lopez. Para king alang anggang kapasngawan ding kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, Rodolfo, Ramier, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Carolina Santiago, Edna Garcia, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Zita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Nicolas, Apolonia, Herminia, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Abelardo, Zenaida, Crisanto, Jaime, Dionisio, Consolacion de la Rosa, Victor, Mark Mendoza, Maria Cristina, Joel de la Rosa, Maria Gisela Alipao, Feliciano Malig, Raymond, Dionisia, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Enrique, Aurora, Gerardo, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Mariano, Mercedes, Cornelia, Dionisio, Emilio, Jerome, Dominga Valencia, Alejo Kayanan, Danny Ocampo, Benjamin, Rosalina Alfonso, Julita Novio, Milet Razon, Cornelio Razon Jr., Roland Mariano, Roberto Segundo Jr., Romel Hugo, Antonio, Maria, Teodulo, Cristina, Tito Angeles, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu karing kapatad tamung maordin anting pari ning arkidiosesis, i Reverend Christian Kier Gaza, talorin ning Floridablanca, Reverend Harold Guevara Garcia ning Candaba, Reverend Kenneth De Leon Basilio ning Mabalacat, Reverend John Lou Alan Milarnucum ning Santo Tomas, Pampanga, Reverend Clark Luis Garcia Kibuloy ning Lubao, Reverend John Henry Sarmiento Yutuk ning Lubao. Nung atin kayu pung balung kasangkanan ban e mituluy iti, ipayabut tamu pu king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad ning Pentekoste, ing piesta na ning Banal a Espiritu. Kaniting misa, pasalamatan taya ing Apung Ginu, king pikalub ne kekatamu ing Banal a Espiritu, bang mipalapit tamu lub lalu king Apung Ginu. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Terra pax hominibus. Gratias agimus tibi, perpetuam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus, et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria tus solus sanctus, solus Dominus, tus solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing pabanal king banal a kapulungan mu, karing kapagmasusyan a marapat king aldo iti, karing sablang balen ampon bansa. Itugtug mu la king kaleparan na ning yatu ding kalam ning Banal a Espiritu, at itang pepasari na ning dibinung kamalan mu, kanitang kamumulan yang mipanaral ing mayap a balita, itugtug mu naman sana karing pusu ra ding talasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Inyang miras ing aldo na ning Pentekoste, makatipun la ring sablang talasalpantaya king metung a lugal. Kabud-abud mika alingongo menibatan king banua a balamu biung na ning masikan a angin. Kipnuan ne ing bale nung nu la pakalukluk. Kaybat na nita, ikit da lang mikakalat ding balamu dakal a dilang api, at ing balang katau mikametung ya kareti king tulid na. Mikapnuan la ngan king Banal a Espiritu. Migmula lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king pigkalub na karela ning Espiritu. Ating Judio karin Jerusalem kanita, talasamba la king Dios, at menibatan la karing miyayaliwang bansa na ning yatu. Inyang dimdam da iting alingongo, mitipun-tipun la ring dakal a tau. Mengasdan la ngan, uling dimdam da lang migsalita ring apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. King pangasdan da't pangamulala, ngarang sinabi, "E la ngan wari tau Galilea deting taung magsalitang makanyan? Bakit ngeni itamu ngan daramdaman ta lang magsalita karing sari-sarili tamung amanung sisuan? Atin kekatamu a menibatan Partia, Media, at Elam. Atin mu namang menibatan Mesopotamia, Judea, at Capadocia. Atin menibatan karin Ponto at Asia, Frigia at Panfilia, Ehipto at karing distrito na ning Libia, malapit Cirene. Ding aliwa naman kekatamu menibatan la Roma, Judio ampong paganung mengumberti king Judaismo. Ding aliwa pa menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man itamu ngan daramdaman ta lang magsalita karing sari-sarili tamung amanung sisuan. Sasalita ra ing makapagmulalang bage a depatan na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu. At ibayu, at ibayu, ibayu me ing lupa ning yatu. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu, at ibayu, at ibayu, ibayu me ing lupa ning yatu. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu, at ibayu, at ibayu, ibayu me ing lupa ning yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. O Ginu, ding kekang lelangan, e la mabilang-bilang. Mipnu ya ing yatu karing kekang lelangan. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu, at ibayu, at ibayu, ibayu me ing lupa ning yatu. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la. Magbalik la king alikabuk a ibatan da. Dapot kabudinan mu lang pangisnawa, kumabsi la. At ing yatu pagkaluban meng bayung bie. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu, at ibayu, at ibayu, ibayu me ing lupa ning yatu. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilan man. Mipaligayan ya sa king sabla nang lelangan. Mananu na sanang ing kanakung pamibule-bule makaibie tula keya. Uling king Ginu tutula ku. Itubud me, Ginu, ing Espiritu mu, at ibayu ing lupa na ning yatu, at ibayu, at ibayu, ibayu Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Alang makasabi, i Jesus Ginu ya, subali mu nung patnubayan ne ning Banal Espiritu. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibat la ngan deti king metung mung Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu, dapot metung ya mu ing Ginung susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Dios ya naman ing babie kareti. Ing balang metung, mirinan yang katunayan king atyu na keya ning Espiritu para king ikakayap ding sabla. Uling mengari ya king metung katawan, ating dakal a dake i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio at Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu. At itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi na ning aldo mu ring ita, mitipun la ring alagad, pakasara la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli na ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da. Ing kapayapan manatili kekayu, ngana karela. Pangasabi na niti, pepakit na la karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud. Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. Ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. At Happy Pentecost Sunday pu kekayu ngan. Hello. Happy Pentecost pu. Piesta na pu ning Banal Espiritu, dapat masaya tamu naman, ne pu. Atin ku pung pangunakan, anyang malati ya, at neng kabibu, at neng kapangutang. Anyang mekumpil ya anyang 10 years old ya. Chinat na ku, sabi na, "Titu Among, mekumpil na ku." Kaybat kung mekumpil, ngana, i mami ku ampo i daddy ku, dela da ku king McDonald's, ngana. Balu ku ne pu buring sabian kanita, potang muli ku, padala ya naman king McDonald's. Makanita pu pin ing milyari, linibri ke king McDonald's. Kabang mamangan kami, ngana, "Titu Among, sabi na ning obispo nyang mekumpil kami, tinggap mi ne ing Banal a Espiritu. Tinggap mi ne ing Holy Spirit," ngana. "Makananu kung abalu nung atyu ya kanaku ing Holy Spirit?" ngana. "E wari, e ta ne man akakit." Timpaling na ku ning obispo, sabian na, "Tanggapan me ing Espiritu. E ku balu nu atyu king pisngi ku, nukarin ing Espiritu kanaku," ngana. "Makananu mung balu nu atyu ing Espiritu keka?" ngana. Tipikal pung kutang na ning anak a curious, ne pu. Sabi ku kaya, "Balu mu ing Holy Spirit, balamu ing angin," ngaku. E ta ne man akakit ing angin, e wari. Pero e na buring sabian, alang angin. Otherwise, e tamu mangisnawa, ngaku. Ing bulung da ring tanaman, ngaku, potang gagalo ya, balu mu ating angin, pero e mu akakit. Potang sindian ming electric fan, ngaku, sapulan na ka ning angin, lalu na potang malisangan, ngaku. Makanyan ya naman ing Banal a Espiritu, ngaku. E uling e ta ya akakit, ala ne, o absent ne. Pota e ya mu gagalo, ngaku keng pangunakan ku. Pota kabud ya mu atyu, pero e ya gagalo. Pota kabud mu ya tinggap, pero e ya gagalo keka. Keni pung dimdam tamung ebanghelyu, ngening Pentekoste. Ding alagad ngana, migkulung la king metung a kuartu. Kasi tatakut la karing Hudyo. Imagine them in a room, ne pu, full of fear. Uling pota ila man paten da la, maputla la mekad, e la gagalo. E la gagalo, mengari lang alang bie, ne pu. Magkulung la, mapupuput la king kuartu. Anggang nyang dinatang ya ing sinubling mebie a Ginu, at pengisnawan na la. Ngana, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Ngana. Kabud tinggap de ing Holy Spirit, mika holy power la. Ginalo la. Linwal la. Mesaya la. At mikasikan la lub lumwal ketang kuartung malisangan, ne pu. Mirinan lang bie. Memamunta la karing miyayaliwang lugal ban ipanaral ing mayap a balita. Dimdam taya ing mumunang pamamasa, dakal lang pintalan da miyayaliwang lengguahe ing karela pang sasabian ban ipanaral de ing mayap a balita. Dinapat lang kayapan king mipnung kapakumbaban. Sinaup la karing mangailangan, menulu la karing masakit. Patutuanan da king mabie ing Ginu pauli da, pauli ning dapat da, at sasabian da. At iti ing egana-ganang milyari karela, uling tinggap de ing Banal a Espiritu. Tinanggap lang holy power. Ne pu. Ing kaduang pamamasa nganang San Pablo karing tau Corinto, ing balang metung mirinan yang katunayan, king atyu keya ing Espiritu, para king ikakayap ding sabla. We receive the Holy Spirit for the good of the other. Ngana mu waring San Pablo, tatanggapan taya ing Espiritu na ning Ginu, ban kanita maging mayap tamung pangatau. Kaybat mi pung mengan ning pangunakan kung akwa ya, potang pamintuan me i mami mu, potang pakiramdaman me i daddy mu, o iti ing Holy Spirit, pagalon na ka. Potang si-share mu ing kekang pamangan kareng kaklase mu. Potang very good ka at e ka pasaway, gagalo ya ing Espiritu keka. O yan pu ing mensahe na ning Pentekoste kekatamu ngeni, ing pagmasusyan tamu. Paganakan na kekatamu king tinggap ta ne ing Banal a Espiritu, anyang mebinyag tamu at mekumpil tamu. Tinggap ta ne, atyu ne kekatamu. Atin ta nang holy power, ing Banal a Espiritu. Ing Holy Spirit iyang mag-empower kekatamu to become better persons. Iyang mag-encourage kekatamu to become better Catholics, better Christians. Iyang manyubung kekatamu to become the better version of ourselves, ne pu. Nandin pung maugtu kami, ngana nang Apung John Paul kanaku, "Mong, meka three Sundays ta na," ngana. "Atlu na ke pung weeks keni. Balu yu pu, ing apansinan ku, maralas yang gagalo ing Banal a Espiritu king parokya nang Santiago Apostol. Dakal kekayu maganaka, mapamie, mapanyaup, masuyu, lalu na. Balang misang pagmisan ku, kompletu la ring magser. Pati ring EMDC, ring Comelec, atyu la palagi. Ding magkanta, at nung kagaling, ne pu. Daramdaman yu pu boses, miyayaliwa lang choir tamu. Pangasanting ding kanta ra. Ding aliwa pung kaluguran ku Minalen, maririal la keni. King misa keni. Nya ring aliwa sisimba la ning kai keni. Uling at nang ganung kasanting ing liturgy keni. San ka pa, ne pu? Anya pung Tuesday, Wednesday, Thursday, mika confession la ring mag-First Communion. Sidya da la ring masipag tamung katekista. Excited la ring anak mag-First Communion. Mituru lang masalese, excited la. E ka mainip kanyan ila nang tutuk ing susuyu king parokya nang Santiago. Pakiwari ku pu mabie yang mabie ing Banal a Espiritu king parokya nang Apung Tiago, ne pu. At nung e na dapat ning Banal a Espiritu ini, kaninu? Ing Banal a Espiritu, iyang magpagalo kekatamu, ban mipalapit tamu lalu king Apung Ginu. Kadua, atin tamu pung ausan fruits of the Holy Spirit, ne pu. Atyu la king sulat nang San Pablo karing tau Galatia, chapter 5, verses 22, 23. Siyam la pu. Love, lugud, ne pu. Peace, kapayapan. Kindness, ganaka. Gentleness, mamulug, ne. Joy, ing tula, bunga ne ning Banal a Espiritu. Ing patience, kapibabatan, bunga ne ning Banal a Espiritu. Ing kayapan, goodness, faithfulness, ing kasalpantayanan, at ing self-control, ne pu. Ing biasang mamigil king sarili. Atyu ya ing Banal a Espiritu king taung magkapilit lulugud, no matter what, ne pu. The Holy Spirit empowers us to love more. The Holy Spirit encourages us to be more peaceful, ne pu. Work for peace, aliwa ing gulu, ne pu. The Holy Spirit inspires us to be kinder, o kaya maging maganaka, maging mamulug, e agad mipapali buntuk, ne pu. Mapibabat, agyang masakit ing bie. Ngana mu wari ning kapamasusyan tamu ngeni, ing Espiritu Santo agyaga na katamu to be better, ne pu. To be better, to be more loving and more faithful perhaps king Apung Ginu. Nung itamu ngan, pagkapilitan tamu ngan iti, siguradung manibayu ya lupa ing meto yatu. Siguradung manibayu ing kekatamung pamiyabe-yabe. Manibayu ya timpla lalu ing komunidad tamu. Uling ing Espiritu ning Ginu yang pagalo kekatamu ngan. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pagkapilitan tamung manalangin king Ginu, uling ing Ibpa ning pakalulu, parati neng pakiramdaman ing dalise at tapat a pusu. Nga tamung makibat, itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting mabie danum king yatu. Bustan mung datang ya ban pasalan at pasiknangan no ring sablang ating responsibilidad king politika, ban ing katuliran at kapayapan ya ing maging aldo-aldo rang masabal. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting metung a mitataung api king yatu. Bustan mung pasalan na la't ibayu ring sablang ating responsibilidad king ekonomiya, ban ing pamisanmetung at pamirakayanan ya ing mantabe karing karelang desisyun. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. itugtug me ing kekang Espiritu, anting metung a masayang dalit king yatu. Bustan mung pasalanu at ibayu ring sablang ating responsibilidad king arti, ban ing karelang obra, iyaslag da ing leguan at katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting metung a buklud ning grasya king yatu. Bustan mung pasalanu at tipunan ding sablang kinalat ding kapalyarian ning bie. Ibili mu ing kapanaligan karing pusu ra, ban makapagbayu lang bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting metung a aklis ning pamanaya king yatu. Bustan mung pasalanu at antabayanan ding sablang mekaramdam king aus mung munye patutu king mayap a balita keti king yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami, O Ginu. Pakibatan mu ring panalangin mi, O Dios ning upaya at sikanan. Bustan mung ing Espiritung mabie karing pusu mi, palaganapan na ing lugud mu karing sablang tau, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipagkalubusan na king ing Banal a Espiritu, lusuk nang ipakilala kekami, agpang king pengaku ning Anak mu, ing kamalan ampon ulaga niting sakripisyu, at malugud nang ituru kekami ing sablang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ba mung iganap ing misteryo ning pangakabus para karing anak a birian mung inampun king kapamilatan ning pangayagum da king Anak mung bugtung, keka yang pigkalub king aldo iti ing Banal a Espiritu. Kanitang migmula ya ing banal a kapulungan mung bayung tatag, ya ing migkalub karing sablang bansa, ban akilala ra ing pangaDios mu, at ya ing misan metung karing taung miyayaliwa salita, ban ipasiag da ing metung mung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ning maglapo tulang bunga ning kaligtasan, ing mabilug a yatu magsaya ya. Antimurin ding upaya ning banua ampon ding sablang anghel, daralit da ing parangal king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise danum miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, deting ain a daralan mi ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, tinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ing misteryo ning kasalpantayanan. Espiritu dintang ya, alleluya. Alleluya, alleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalirian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sana ing ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la at mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Datang kekami ing pagari mu, ipatupan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ipatawad mu ring sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Amen. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, pitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Payapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung pu. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing babie karing miyayaliwang kalam king banal a kapulungan mu. Ingatan mu sana ing grasyang pigkalub mu, ban ing kalam ning Banal a Espiritu manatili kekami kapilan man, at ing banal a pamakinabang makasulung ya king alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning final blessing, kaybat kung minuma king altar, e ta pa pu mamako makatalakad, uling iarian taya pu ing Easter season, pauli na ning kapamilatan na ning pamisalikut na king Paschal candle ne pu. Kabud mikabit ya king sakristi, pwede ta na pung mako kanita. Okay mu pu? Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyun. Kaniting aldo ing Ibpa ning sala, pepasala na ring kaisipan ning disipulo, king kapamilatan ning pangatugtug ning Banal a Espiritu. Panuanan na kayu sana at pagkaluban na la kekayu ring kalam ning Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Itang aping tinulid karing buntuk ding disipulo antimong dilang api, dulukan na sana ing sablang dewakan atyu karing pusu yu, at palablaban na la kambe ning dalise sala. Amen. Ing Dios binie ning inspirasyun magsalita karing miyayaliwang amanung sisuan, ban ipasyag ing metung mung kasalpantayanan, at pagkalub ing kekayung kapanayan, akit yeng arap-arapan. Amen. Amen. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.